Sanibonani. Hello. Siyaphila njani? Siyaphila. Ngicela make ngobeni. Hayibo. Happy birthday to you. How old are you now? Make ngobeni kunjani? Ngifika Splatters and Treats loya. Ma? Ngifika Splatters and Treats lo. Ngithunyelwe abantu abakho. Bathi nje angitokubonga ngokuthi ube imbokodo. Babonga nje ukuthi ube nabo etimeni letinzima. Wabasupporta ene ungimakelo fair awuthathi maside. So bathi angidokubonga kakhulu ngobeni. Kunencwadi nje lebakubhalele yona. Yenze kakhulu udosale uyifunza. Bathi ibuya kuSimphiwe Che Dave Ntakiso and nebatukulu bakho. Bathi happy birthday mama. Utiva njani mama? Sesi Shem, uyathi angathi ngiyashake. Hayi ngiyacela kuyibona lento. Yathi ngijabulile. Thanks to my kids Shem nebatukulu. Ngisakhuluma ngabe sengisethi abantu abami lekhaya ngisahlala nabo bengivuka ekseni ngithole ibreakfast ngisavuka nje sebayibekile. Yo nyalo anginatwa. Kanti bayathi kusibangendele ini? Hayi siyabonga. Shem siyabonga sengisiphizo Shem.